अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asé. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun eggúa breaking news loiyóre házir ówa giyé, ziín niki Bormar senior general military dhoóñr dhoóñr asé, ítara 23 zon foijjonto zimmadaror hélaf Argentina court or torfóttun dóribar warrant bair goijjé dé, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Zibá senior general Min Aung Hlaing odda dui lombor senior general Soe Win ar tarár nise ziín niki dhoóñr dhoóñr zimmadar ziín direct Rohingyar genocide or mare, Rohingya ókkolore kotol gorónor mare nize bazi zimmadari adai goijjé dé, héndilla kula hale 23 zon foijjonto military zimmadar ókkolor hélaf arrest warrant bair goijjé buli hoiyóre Tonkin or torfóttun héndilla elan goijjé. Ar ziín niki Rohingya koumor uore genocide óiye dé híinor uore entezam goríbolla dá ar den tará zulumor zimmadar asé itaráre duniyar kanun mutabek héndilla warrant bair goijjé dé hían Rohingya koume ekkada insafor rasta mare medeng isafe thíng gorí faijjé buli hoi Brok or torfóttun hoiyé. Ar kes iánore 2019 or mare ziín niki Bormalla hás nomainda accíl dé Mister Quintana diba niki asé, ibá dá Brok or torfóttun miliyóre héndilla ziyán Argentina federal court asé, yíanor mare kes file goijjíl, baade héndilla gobá sakkí ókkole zaiyóre boyan diyé, online or through yó boyan diyé, baade héndilla faisala híinore dorhás gorónor baade court or torfóttun faisala nama ekkada niyalaiyé. Ar International Criminal Court, ICC r torfóttun ó military senior general Min Aung Hlaing or hélaf arrest warrant bair goríbolla dorhás ó goijjé dé asé. Argentinar court or torfóttun order pass goijjé mani ICC re bol diyé fán óiye buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín military council or usol tokka zimmadar 23 zon ziín niki asé, iínore duniyar kanunore báñgi dé híanolla kotola am gorónor zimmadar isafe itarár hélaf kes gorá giyé. Ar kes goríbar cómmare 25 zon foijjonto dil, ére bútore civilian hókumot senior ziín niki asé, zibá president U Win Myint asé, baade Htin Kyaw ró dil, baade Aung San Suu Kyi zibá niki asé, ibár hélaf itaráre héndilla kes or mare accíl, kintu ítara hoçé giyé goi, Aung San Suu Kyi de U Win Myint ore 2024 or mare Brok or torfóttun Bormar siyasi halotor uore muthi goríyore taráre héndilla kes ottún warrant bair gorónottún dure goríbolla buliyore héndilla dorhás goijjé hoódde yíanore yó zana giyé. Ehá ziín niki arrest warrant bair goijjé e 23 zon itaráre dóribolla ICC r ziín niki member state baade Interpol or mare ziín dec ókkol asé, Interpol or mare 194 dec asé, e dec iín or mare zaile Interpol e dóri fare fán, Interpol ore yó héndilla kes bair goríbolla, warrant bair goríbolla dorhás goríbo hoiyé, baade Europol asé, European Union asé, baade Malaysiar hókumot asé, baade OIC asé, itaráre héndilla dóribolla e 23 zon iínore warrant bair goríbolla dorhás goríbo buli hoiyóre Tonkin or torfóttun hoiyé dé yíanore yó zana giyé. Ehá 23 zon ziín senior general ókkol, itaráre dórile Rohingya ókkole insaf faibo dé yían hon rastattú aiyé yían ekkada yó sual aiyé. Baade Rohingya ókkol ódode nizor hók nize faibo né, naki Rohingya koum ódode zulumot tákibo, baade Rohingya koumore zulum goríbo né naki lagatar tákibo, ín hudunor Rohingya koumottún beca beci sual ókkol aiyér. Kiyólla senior general din asé, zimmadar din asé, íne sáza faiyé en hoddé gile Rohingya ókkolor hók, Rohingya ókkolor azadi ín hottú aibó, ínor babote yó endilla alok goríyore mocowara gorá zaibo, onorar muntu házir goríyum. Baade ziyán niki Canada asé dec, yíanoré yó Amerikar torfottún kobza goríbolla endilla moncá asé buli hoiyóre, zibá niki Amerikar president Donald Trump asé, ítar torfottún hoódde 51 lomboror state hísafe Canada yó Amerikar bútore tákibolla añárar torfottún endilla moncá gorí buli hoi. Amerikar zibá niki hóbor de Fox News zibá niki asé, ibá mari interview diyé de héçe hoiyé de yíanoré dahá giyé. Amerikar zibá niki Fox News asé, ibár torfottún Canadar dec ziyán niki asé, Canada ziyán niki asé, yíanoré sóiyi tuáñrattún kobza goittó mone hoódde ói niki, en hoiyóre sual goijjé bar Trumpor torfottún juab diyé de ói añárattún kobza goittó mone hoór, Canada hoóde yían Amerikar 51 lomboror pine hísafe ódde óito gile aró gom ói aibó. Kiyólla hoilé añára fottí bosór bosór Canadattún endilla 200 biliyonor dóre dholar endilla nuksanir mare así, ar endilla mamela ínoré lagatar muúmikká óde híinoré añára bordac nogoijjóm. Ar fúañti fúañti Canadar din niki information committee ókkol asé, endilla Februarir 7 tarikká hoó mutabek Canada da Amerikar dormiyanir mare códorir zibá niki larái soler ínor babote Canadar mare asé de businessman ókkol ar usol tokkar zimmadar ókkol din niki asé, itarar loiyóre Canadar Prime Minister Justin Trudeau dormiyanir mare uggúa doroza bon mocowara goijjé de héçe. Ítar torfottún hoódde añárar Canadar dec ziyán niki asé yíanoré Donald Trumpe kobza goríbolla kucíc gorédde yíanoré íte confirm goijjé. Ar Trudeau torfottún hoódde e hotá iínoré hoóiyoré beggínoré maik bon gorí félaibolla endilla yó dorhás goijjé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar Justin Trudeau torfottún hoódde tará American ziín niki asé hítara Canadar mare hoddúr doulot ókkol, hoddúr cisbis ókkol asé de iínoré zaniyoré iínottún faida háibolla buliyóre tará kucíc gorédde, iínoré tará lalsi gorédde, en hoiyóre mocowarar mare hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Canada hoóde híanoré 51 lomboror pine hísafe Trumpor torfottún mokoror goijjé de híanoré íte barbar endilla boóut bar media ókkolor muúntu hoiyé de asé. Ar zibá niki Justin Trudeau asé, íte héndilla Canada state, Canada pine hoóde híanor uggúa óicoiyómo hísafe ítar torfottún hoiyé de beca beci asé. Kintu Canadar torfottún e din niki tax ókkol baráiyoré, yáni 25% zodi tax zodi barái loibolla kucíc gorédde híinor mare endilla Canadaye zodi bordac gorí nofaredde óito gile Canada hoóde hían Amerikar mare góli zogóiye na, en hoiyóre Trumpor torfottún hoiyé. Aró hoódde añára Canadare larái goríyoré loiyum de no, códorir larái loiyóre loiyum de, en hoiyóre yó endilla hoór. Ar ziín niki Amerikar media ókkolor mare, Amerikar ziín niki official ókkol asé, itarar torfottún hoódde híinoré, ziín Canadar usol tokkar zimmadar ókkol asé, itarar torfottún kenkua goijjé de yíanoré yó dahá giyé. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.